Ya, dari Ayah Singo Malawak, di Jalan Pondok Kiro, jo Ayah Kampuang Mawati, mungkin famili Raya, jo Devi, mungkin seriang jo Mak Ayah Putiah Tabang Siang, seriang jo lagu nan iko, izin pamit pulang, di ungkua jangko nan tibo, rantau jauah nan ka dijalang, iyo. Tarimo kasih banyak, Ayah, sarombongan bana jo Ayah Kampuang Pondok Kiro, sarato famili Raya Mawati, tarimo kasih, Devi jo kawan-kawan, tarimo kasih banyak, hati-hati di jalan. Oke, lanjut. Dari Wi pasan kabake Mak I, iyo di Mak I Cici ko, kok indak dek Mak Wi sajolah yo, bagai kiro dek Wi sajolah yo. Bagus. Dari Mak Gus satu Bang Dipa dari Danau Maninjau. Kini lah aniang den abas bahawo jo den baru yo. Bakawo jo den baru yo. Pasan dari Mak Gus. Dari Dayus sarato Mak Datuak Rajo Malano jo Pak Met lagu dipapanjang manumpang kami di Nyeja jo lagu senior Abaik 212. Cuma pasan kabake Pini, biisuak ko kok dapeknyo kunci nan baru, langsuang buek duplikat nan sakali, ndak ilang kuncinyo tu lai, yo. Baitu pulo ko dari Bang Dipa jo Mak Gus, nyo ndak payah bana, payah-payah bana, tapi kontrak ajo rumah baru. Ah, hari kontrak rumah baru, ih. Hari. sangko kok lah ka manjapuik marantuak jo ka manyaduak nasi. Ruponyo indak, rupo Dayang. Nan kaduo dari Petek sarombongan di sabalah-balah, Dayus, iko lah burai makan karonggo ko, Dayus, makonyo rancak kukuak, Dayang. Paham ko? Dari Mak Gus sarto Mak Imbah, dari Danau Maninjau, Sarikat Danau Maninjau kan kojo 50.000 lai lagu dipapanjang, siriak jo lagu dari ko, tarimo kasih tuan rumah, baitulah kawan-kawan sapaguruan dulu ka masyarakat di Kamar Sanak satu B. Cuma pasan kabake bini, nan Mak Gus ko ka siko lah bantuak urang talak tigo, kukuak sajo didanga lai, yo. Salamaik guru tiga, sakali lai dulu ka masyarakat. Tarimo kasih Mak Gus sarto Mak Imbah, hati-hati di jalan. Oh, Mak Gus, pasan dari Dayus. Jan baketek ati bana, Mak Gus pulang lai. Indak ka makan baduo bagai Datuak Rajo Malando jo bini doh. Awak kan bagurau jo Mak Gus, ayo. Pasan dari Dayus. Sondo gadang kan ko juo. Hop. Pasan nan mangguang kabake Mak I sikik lo. Mak Adin lah puta-puta, balum Mak I kini ko, ka pulang lo Mak I lai. Bantuak ayam batolua nampak di mangguang ko, Mak I puta-puta jo. Hop. Kato bajawek ka basabuik ko dari Mak Gus sato Mak Ipak, oh Dayus, indak bantuak itu bana doh Dayus, biaso sajo yo. Cuman dek kami sakali-sakali ka balai ko Dayus, tantu di silo lo lapiak duo nan tigo. Kok lai balabiah jo waktu, kok kami baliak ka baliak. Dan sakali lai tarimo kasih Mak Gus sato Mak Ipak. Oke, lanjut. Baa bini nan Datuak tu caritonyo, oi, sajak tadi den lai mananti, oi, nan jo awak nyo baharago, oi, jo urang lain bajua bali, oi, nan jo awak nyo baharago, oi, jo urang lain bajua bali. Cancang lo balagu lai mani, oi, kok tamani tacancang lo ba, di ma indak rusak di ati, sakame iko balaki. Yo, duo pasan, partamo ko dari Mak I, pasan kabake Damang Gong, kato bajawek ka basabuik, lai ndak baputa-puta Mak I doh, lai di dalam sajo nyo yo. Damang Gong di lua baa jak nyo, aniang sajo lah kosong ajo, gadih di lua tu nampak jo yo. Ndak ka talok sampai pagi ka nyo dah yo. Nyo Mak I ka sampai pagi ndak yo. Nan kaduo, kato bajawek ka basabuik ko dari Datuak Rajo Malando sarato Dayus sarumpang bana jo Pak Ben, yo. Nan sampai kini nan bajua bali alun ado lai bini, sainggo ago ka baago jo baru, untuang ka tujuah kok lai ka bajua bali, yo. Nan tanang lah tajua lado pagi jo baru, yo. Mak I, nan Damang Gong lai mananti di lua. Cuman kami ingek ajo sakali lai kabake Mak I, jan dikariah jo ka nan ciek tu lai, Mak I. Ingek badan ka jatuah, yo. Taruih. Jikok iyo Datuak mako banio, baitu bana Dayuih ka jolehnyo. Oi dek amak pado di siko, lamo jo lambek sampaikan juo. Dek apak pado di siko, basalam Datuak, oi Rajo inyo. Oi bakandak. Singkek ajo ko dari Datuak Rajo Malano, Dayus sarombongan jo Pak Ben, nan ka bana lah Anak ko pini, apak jo amak lah ado di siko ko, ah. Iyo. Non Dayus jo Pak Bet lah siap lo jadi saksinyo ko, ah. Abih tu lo dari PT Aset ko, ah, siap lo beko manunggu, yo. Abah nan rancak, yo.